Tuni kikup ding ahih leh Topa Jesu han sungah sun thum le zan thum om maw om lo ding cih lungngaihna hi ding a, in hih tawh kisai in ah, vantung gam tan nading, vantung gam ngah nading tawh bel kei i sai kenteh ahi phial zongin ah i Topa Jesu kammalte bangci a man bangah i up theih ding deihna tawh tuni kikum leng cih, kikum khawm leng cih, U Thang in ah a masa in thungetna nei ni. Vanglian Topa nong hehpihna thupha tawh tuni in ah nangma nong hehpihna thu hangin leitungah nong pai kikna thute zongin kikum khawm dingin nangma thute lungngai khawm dingin ka kipat laitakun na Kha Siangtho in Topa genkhia ding kei mahmah hong ompih inla, Topa bek tham lo hih a za ngai kha mahmah na tanote zong na Kha Siangtho in na ompih ngiat a, nangma kammal thumante a um zo ding le a telsiam zo ngiat dingin na Kha Siangtho in na tano khempeuh na Kha Siangtho hehpihna tawh na ompih ding, telsiamna, phawksiamna, zaksiamnate neih theih nadingun na ompih ngiat ding deih in ka Topa Jesu min suangin hih thute hong ngen hi ing. Van a sang pu Topa Pasian aw. Amen. Khai le, a masa in ah, hih zan thum le sun thum cih thu tawh kisai in ah, mi tampi takin ah, leitung Khristian a tamzaw in i up thu ahi hi. Ahi zongin sun thum le zan thum cing lo cih pen mi a um khempeuh man zong i tel thu mah ahi hi. Tua le a bang hangin sun thum le zan thum cing lopi, sun thum le zan thum hong ci napi in, en Friday ni a si a, Sunday ni a tho in um mawk i hiam cih tawh kisai in ah Pasian thu tawmcik lungngai pak leng. A masa in ah, Piancil Lai Siangtho sungah, Piancil lian 7 a neu 5 ah, bang hang hiam cih leh ni 7 sung Noah maw, Noah tuicin a tun dingin ah ni 40 zan 40 sung guah zu ci hi. Hihte lungngai lehang ni 40 zan 40 a cih leh Lai Siangtho gendan, Lai Siangtho i paizia ahih nak leh ni khat a cih leh sun khat le zan khat om a, ahih kei leh zan khat le sun khat om in, ni 40, sun 40, zan 40 a cih leh ni bangzah hi ding? Ni 40 hi pah ding hi. Tua ciang, tua khit ciang tua pen a masa pen gimna thuakna hi. A nihna Topa Jesu in ah gimna tawh mangpa zetna gamlak ah thuak ding in ah sun 40 le zan 40 hong om leuleu ci hi. Hong thuak leuleu hi. Hih zong pen sun 40 le zan 40 ci ahih ciang a ni bangzah hi ding? Ni 40 mah hi leuleu hi. Tua mah bangin ah i Topa Jesu in ah thum cih tawh Lai Siangtho mun a genna tam mahmah mah in ah thum, mi siangthote makaihna thum, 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 sun thum, zan thum, ni thum cih tam phadiak in ah, a hiang a diakdiak in ah tuni a kikupkhop ding ah i Topa Jesu Pasian kammal i cihte pen mit pen khatvei a genin kip hi cih pen i sansiam ding kisam hi. Pawlkhatte in Lai Siangtho mun, a mun tul, a mun za bangah om ding, ni tua teng kigengen le man le, a Lai Siangtho ah om ngei zeizai le za nuam bek in ah. Ahi zongin ah i Topa Jesu pen khatvei hong sihna tawh pen eite a ding kicing khin. Tua mah bangin ah Lai Siangtho sungah a gen kammal khat pen a kician ahih leh khatvei a gen leh nihvei thumvei gen kei si e. Tua khatvei Pasian in a gen hang tua tawh bangmah piang kenteh hi thei kei. Mi pawlkhat in ci thei hiang. Hi lo hi, i Topa Pasian i cih pen thu hi a, thu in hong nungta hi. In tua thu in thu hong gen ahih manin ah i Topa Jesu hong sihnate pen hih tanglai ni siangthote zongin ah, tua ciang Mosi Sinai mual tungah sun 40 le zan 40 om hi ci hi. Sun 40 le zan 40 om hi ci. Tua ciangin ah, Kumpi Masa lian 19 neu 8 ah, tua ciangin Pasian mual Horeb ciang dong Elijah sun 40 le zan 40 pai hi ci hi. Hihte zong pen aw, ni 40 pai ahi ve maw, ahih kei leh sun 40 zan 40 pai hi cih pen i sansiam zoh ding kisam maw. In mi tampi takin tu laitakin ah, i Topa Jesu sihna pen ni thum le zan thum cih pen um napi hangin, ahi hang i Topa Jesu pen zan thum lian, ni thum le zan thum lei sungah lum lo hi cih mi tampi in ah, ki-um in ah, ki-um napi hangin ah sun thum le zan thum lei sungah om hi cih hi kik bilbel hi. Tua hi ciang hih upna pen ngaihsut huai mahmah maw. Mi khat a si lopi, mi khat a si lopi lei sungah om hi cih bang om thei lo hi. Tua mah bangin ah ni 40 khit ciangin ah, Jonah a lian 3 a neu 4 ah, tu zawh ni 40 khit ciangin ah i Topa in ah hih khua nen, hih khuapi Nineveh khuapi hong hal ding hi ci hi. Ni 40 khit ciang cih tak ciangin ah Lai Siangtho a zah in i ngaihsun kik pah lehang sun 40 le zan 40 hi pah hi maw. In tua ciang mi pawlkhat in ah, Topa Jesu pen a sih ma a, a kibawlsiatnate zong pen a si in tuat hi hang. Gentehna in tua bang hi mawk leh Jonah zong Tarsi khua lam a zuat a, Pasian kiang pan a taikhiat a kipan sim ding hi lehang Lai Siangtho sungah i tua pen ngapigil sungah om ci-in Topa na gen lo hi. Ngapigil sungah a om pan a kiluakkhiat kikal ni thum le zan thum cing hi. Tua ahih manin ah mihing tapa zong sun thum le zan thum lei sungah om ding hi cih thu hi. Tua ciang hih pen a si ding Jesu in a gen hi na, pawlkhat ten Jesu in kei ni thum khit ciang ka tho ding hi, ahih kei leh ni thum le zan thum lei sungah ka om ding hi ci hiam ci mawk uh hi. Hih takah ci ahihna teltakin kimu hi maw. Ina, i Lai Siangtho munte pai zaw ni na, in hoihtakin Lai Siangtho lungngai khawm ni. Mark 8 a neu 31 ah ZIV hi maw, Lai Siangtho mun a khiat dan kibang len ken a hiang a thu kibang maw. Mark 8 a neu 31 ah, tua ciangin mihing tapa tampi thuak pelmawh dinga upa siampi makaite siate le thukham siate in amah nolh ding uh a, pel loin amah kithatin ni thum khit ciangin thokik ding hi cih thu amaute gen a kipan hi. Amah in hih thu teltakin a gen hi. Ute naute, hih Lai Siangtho mun lungngai khawm pak dih ni. Lai Siangtho khiatna in kithei lo hi. Tulai Khristian sia tampi takte zong in a sang i kah pongmawng Lai Siangtho khiat dan pen a tuam hi a, i sinte pen theihna hi lel a, a khiatna taktak pen Kha Siangtho huhna om loin kitel zo lo hi. Hih takah tua ciangin Mihing Tapa in ni tampi thuak pelmawh ding a, upa siampi makaite le thukham siate in amah nolh ding uh a maw. Hih takah a bawlsiatna pa hi, pel loin amah kithatin, tua ciang a khawma koih ni, pel loin amah kithatin, amah nolh ding uh a, pel loin amah kithatin cih tak ciangin bang hiam cih leh tulai mi tampi takin a sih ma pen han sunga om dingin tuat hi. Hih takah pel loin amah kithatin cih ciang hih a nungah a bawlsiatna teng pa nai lo hi. Tua ciang a banah ni thum khit ciangin thokik ding hi cih thu amaute gen a kipan hi. A kithah khit ciang hi, a kithah ma gen lo hi. Hih pen i tel ding kisam hi. Bang hiam cih leh hih i et phat dingah amah kithatin cih khit cianga a ni thum khit ciangin thokik ding hi ci pan ahih cianga, hih zan sun thum le zan thum pen a kithah khit cianga thu om ding hi pan hi. A kithah ma thu hi lo hi. Mi tampi takin a kithah ma kibawlsiatnate tawh zong kisim hi ci hi. Kisim lo hi. Hih takah thukham siate in amah nolh ding uh a, pel loin amah kithatin amah hong that ding uh hi. Tua khit ciang bang amah si ding, sih khitte bang kila dingin ah han sungah kikoih ding, tua a zom i ai ve. Ni thum khit ciangin a thokik ding hi cih thu amaute gen a kipan hi. Amah in hih thu teltakin a gen hi. Kician mahmah Topa Jesu in kiteltakin a gen hi cih thu hi. Mark in a atna khempeuh ah ni thum khit ciangin ci-in ah, a dangte in bel a ni thum ni-in ci hi. In Lai Siangtho pen a zai theithei ah i sansiam ding a thupi hi a, i Topa pen leitung bup huam, leitung khempeuh a dingah hong tan hong si ahih mah bangin, a huam gol thei penpen, a sau gol thei penpen ah i sansiam ding kisam hi. Dente zong sim ni in, i nungzuite pawlkhat in atna khimzin zong pen tua kim teng khim zing hi ci hi. A yang pawlkhat in leitung khempeuh khim zing hi ci hi. Tuate pen bang la ding hiam cih leh leitung khempeuh khim zing hi. Leitung khempeuh khuamial hi. Bang hiam cih leh tua pen a zai theithei, amah leitung bup tan ding a hong pai ciah a zai theithei a i sansiam ding kisam hi. Tua ciang ni thum tektek pen Lai Siangtho sungah ni thum nak zat mahmah in ah, bang hang hia zang hiam cih bel thei kha ni. A yang hih Topa Jesu sihna tawh kisai ah a si khempeuh pen ni thum hi ciang si taktak hi cihna kilang maw, zong a sau zong si khin zong muat khin ding Topa Jesu maw. Bang hang hiam cih leh mihing si le sa tawh hong nungta ahih ciangah sa zong muat khin ding. Ahi hang tua teng a muat khin nangawn ei amah bang a limla thokik ding hihna hong lak hi. Ei sate zong muat ding zong kisia ta ding ahi hang a ni thum ni ta thokik ding. Mihing ni thum kikoih pen cikmah in ah, a sa hing cih bang om nei lo hi, si khin hi. Ahi zongin ah mun gamdang Mizo gamte bangah ni thum koih lo in ah ni khat khawng koih ahih manin ah mi tampi pen han sung a tun uh ten a tho thei hi maw. Tua ciang Matthai a lian, Matthew a lian 27 a neu 63 ah, Topa aw, hih mikhempa in Pilat kiangah genna uh hi maw. A nuntak lai-in ni thum khit ciangin ka hing kik ding hi ci-in a thugenna ka thei uh hi. Tua ahih ciangin Pilat in ni thum sung a han hoihtakin a kicin nadingin thu a pia hi. Ni thum khit ciangin ka tho ding cih laitheite le Farisaite in ah Pilat kiangah a thugen, Topa Jesu thugen za ahih manin ah Pilat kiangah tai in ah Pilat in ah ni thum sung han cingsak cihna hi. Matthew a lian 60 a neu 31 ah, a ni thum ni-in Mark 9:31 leuleu ah, hih mihing tapa mihingte khut sungah kipia in, ahi zongin ni thum khit ciangin hing kik ding hi. Mark a te maw, a khit ciang bekbek Mark in zang hi. Mark 16 a neu 34 ah zong a sih khit ciang mah ci tangtang, Mark in a atna khempeuh ah khit ciang ci hi. Ni thum ni-in cih zang ngei lo hi. Tua mah bangin ah a nungzuite in ah a ni thum ni-in cih zong om, a ni thum khit ciang cih zong om e cih tawh kibuai ahih manin ah a tam huam theithei pen huamsak ding hi hang, bang hiam cih leh Topa vanglian hi maw. Amen. Tua ciang Luke a lian 19 a neu 22 ah ni thum ni-in hing kik ding hi. Hih pen Luke at hi leuleu hi. A ni thum ni-in hing kik ding hi cih thu hi. Hai le tua le hiah khat en phei leng. Hih pen March le April kha kikal pen Abib kha, Nisan kici maw, tua kha hi na, Topa Jesu sih pen hih kim pawl cihna hi pah hi, Abib kha sunga si hi cih a Lai Siangtho sungah kiciantakin kimu thei maw. Tua ciang hi takah hih sung kiukiau a maw, hi takah na en leu cin. Hi takah kum khatah thum vei khat, nih, thum, pawipi hihte, amau pawipite hi na, hi takah March le April kha kikal hi Abib kha hi, dena hi a pama mate, hi a pama hi, hi takah pen hi takah kiciantakin kimu thei maw. Abib kha 14 ni, 15 ni cihte hi dente Lai Siangtho sim leng kitel ding hi. In a sih ni lian kitel e, kitel kei e cih hi phot lo in ah, a thawhkik ni kitel ahih manin ah hihte en en ding hi hang a, a tawpna, a thawhkikna pan sut kik ding hi hang. Abib kha sawm le, hih pen Abib kha hi, Abib kha hih Jew-te i calendar hi na, hih a nuai lai, hih a Lai Siangtho sim le hang. Siampi Laibu a lian 23 a neu 5 le 6 ah. Siampi Laibu a lian 23 a neu 5 le 6 ah. A kha masa a ni 14 ni, nitak pen Topa Pasian pawi ahi hi. Tua kha mah a ni 15 ni pen Topa tungah silngo sawh loh anlum pawi ahi hi. Ni sagih sung silngo sawh loh anlum na ne ding uh hi. Topa Jesu a sih ni Sabbath tan ni pen amau anlum, a silngo sawh loh anlum a nek ni ding uh e, Sabbath ni. A thawhkik ma a Sabbath om pen maw. Tua ciang silngo sawh loh anlum pawi pen le tua kha mah a ni 15 ni cih cianga, tua kha mah a ni 15 ni pen bang tawh kituak hiam cih leh Friday. Friday hi pah. Tua le a ni 14 pen bang hi ding? Thursday hong hi tai ve. Tua ahih cianga, hih a nuai a sim le hang. Thuhilhkikna a lian 16, a neu 16 pan 17 sim le hang. Amah in a teelna mun Topa na Pasian uh mai-ah pasal khempeuh kum khat in thum vei silngo sawh loh anlum pawi, nipi kal pawi le buk pawi ah kilak ding uh hi. Amaute khut hawm guak in Topa mai-ah kilak lo ding uh hi. Thum vei maw hi taka, hih thum vei kilak ding uh a genna hi pah hi. Hih khat, nih, thum, hih thum hi na, hih Abib kha. Abib kha sunga ni 14, ni 15 ni thupiang, ni 16 ni, ni 17 ni thupiang teng ahi ve tua i buaipi pen maw. Tua ahih cianga hih pen i um kei phial zongin hihte pen ngaingai phot le hang maw. Tua ciang hiah Matthai lian 12 a neu 40 ah, ngasa gilpi sungah Jonah sun thum le zan thum sung a om mah bangin mihing tapa zong sun thum le zan thum sung mah lei sungah a om ding hi. Jesu kammal hi. Pawlkhat in Jesu in kei ka si dingin sun thum le zan thum ka om ding hi a ci hiam ci hi. Hih Lai Siangtho tel le sitset ten de bel tua kammal zang het lo ding hi. Hih takah mihing tapa zong sun thum le zan thum sung mah cih ciang tektek cihna tawh a kibang hi. Lei sungah om ding hi. Jonah sun thum le zan thum sung mah a nuai-ah Jonah lian 1 a neu 17 ah tua ngapi gil sungah Jonah sun thum le zan thum sung a om hi. Topa Jesu in hih gentehna gen hi. In pawlkhat in a sih ma thu pen han sunga a si mah in kituat hi ci mawkmawk hi. Tua hileh Jonah zong Tarsi khualam zuanah a tai pheite tuat lehang Lai Siangtho sungah tua pen ngapi gil sungah om gen loin, ahi a gen pen ngapi tembaw a tai pan a tembaw tungah tuan a kikhiatte gen nengnang lo hi. Tua ngapi gil sungah sun thum le zan thum om hi ci ahih manin Pasian thu gen i uppa tua Jesu gumpa honpa i san taktak leh Jesu sun thum le zan thum sung lei sungah om hi cih pen um ding hi photphot maw? Johan a lian 2 a neu 19 ah Jesu in hih biakinn susia le uh cin ni thum sungin ka dingsak kik ding hi ci hi. Ni thum sungin ka dingsak kik ding hi ci. Gentehna in ah, pawlkhatte in a ni tua cite ni thum ni mah in tho ding hi ci. Ni thum ni in tho ding hi leh han sung le han sung ni bang zom ding. Ni nih val deuh bek om ni, tua ciah ni nih khit ciangin ka tho ding hi cihna a genna mun Lai Siangtho mun a om lo ve. Tua om pen ni thum khit ciang cih a tamzaw hi. Hi takah ni thum sungin ka lam kik ding hi. Biakinn khat i bawl ciang, bang lona khat i bawl ciang ni thum sunga i zawhte a ni li ni a kipia thei pan ahi ve. Puan khuisak ding ni thum sungin na khui khin ni ngei. Hih in ni thum sungin na lam khin ni ngei a cih leh a puan pen a kizat theih ni pen bang a ni li ni. Tua ciang sungin ni thum sungin ci eite pawlkhatte a ni thum ni in tho ding hi ci. Tua leh sang kah bang hi lecin sang ni thum kikhak leh a ni bang na zah ni a sang kah kik ding. A ni thum ni maw, a ni li ni? A ni li ni a sang kikah kik pan hi. A ni thum sung pen a lam kik ni hi. Hihte i telsiam kei a le ei Lai Siangtho sinsin in ah a khiatna tel lopi a mawk up lialua ding hi lo hi. Johan a lian 20 a neu 1 ah, ni masa ni zingsang khuavak ma-in Mary zong hanah va pai a, Jesu om nawn lo hi. Khuavak ma ci ahih ciang khuamial sung hi lel. Mang, tua ahih ciangin ah zingsang lam khuamial sung, khuamial sung a ni thum ni a, i khuamial sunga tho cihna kilang maw? Pawlkhatten khuavak khit hisak hi hang hi lo hi. Khuavak ma ci ahih ciangin ah khuavak ma a tho hi cih i up ding zong hi pah hi. Tua ciang Piancil a lian 1 a neu 4 le 5 ah, Piancil a lian 1 a neu 4 le 5 ah, Pasian in khuamial panin khuavak khenkhia hi. Pasian in khuavak pen sun ci a, Pasian in khuavak pen sun ci a, khuamial pen zan ci hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni khat ni ahi hi. In tu laitak a ei nisim dan le Pasian nisim dan kibang lo ahi ve. Ei a pen a lehlam lian maw? Hi takah nitak hong bei-in zingsang hong tung a, ni khat ahi hi. Tua ahih cianga a nuai-ah simsuk lai lehang, Johan a lian 11 a neu 9 ah, Jesu in sun khuavak hun pen nai 12 hi lo ahi hiam? Tua ciah hih a pam a lim en pah lehang hih lim maw? Hih lim pen khuamial a bawl phot hi, Pasian in hih khuamial bawl hi. Hih khuamial a bawl khit tak ciang khuamial sung pan khuavak khenkhia, a hap a lang lian la khenkhia in ah, a lang pen i hun lang hi in ah, a lang pen hun lang hi in ah, hih tegel a kigawm ciang ni khat ahi ve. Khuamial pen nai 12 cing, khuavak zong nai 12 cing. Tua pen ei phuai lo hi ah, Jesu in sun khuavak hun pen nai 12 hi lo hiam ci ciah, hih khuavak hun pen nai 12 hi. A sih khit cianga tu bang hunah i buaibuai dingte telkhol lua, telkhol lua i cianga a man Lai Siangtho tawh na genkhol sitset maw, Topa Jesu in. Tua ciah sun khuavak hun nai 12 hi leh khuamial hun nai bangzah hi ding? Nai 12. Tua le ni khat a nai bangzah om? Nai 24. Hih pen, hih takah zingsang hong tunga ni khat ahi hi. Nitak hong bei-in zingsang hong tunga ni khat ahi hi. Gentehna in hih takah sun thum le zan thum a ci a, zan thum le sun thum a ci phial zonga ni khat i a omdan lemlem Lai Siangtho Pasian i gel ni khat ahih leh sun khat le zan khat, zan khat le sun khat, sun thum le zan thum a cih leh ni khat. Tun ni thum le zan thum cih lei sungah om lo hileh a dang ni 40 le zan 40 an ngawlte, Sinai muala omte ahi zongin ah, tuicin tunte khawng a ni cing dek suai lo ding hi maw, tampi tak zaw ding hi. Luka lian 22 a neu 15 ah Jesu in amaute kiangah, sihna ka thuak ma-in note tawh hih Paisan pawi an i nek khop ding ka ut mahmah ahi hi, ci hi. In hih en kik lehang, dena totai kik lehang, dena Paisan pawi an nek i cihcih maw? Hih kum khat a pawi thum a nei uh hi. Hih Abib kha 14 ni a tun ding pen a ngaklah mahmah uh hi ve. Jesu kithah ding ciangah an a ne tawm mawkmawk uh hi lo in ah, amah Jesu le a nungzuite in hih Abib kha 14 ni tung ding kigin ni a, a genkholh nitak thu a genna. Tua hi ciah hih silngo an sawh lohte zong amau a nek uhte silngo sawh loh ante mah hi. I kilamdang lo hi maw? I hi takah a nekhol uh, amau hi a tuam a tua nitak a ne hi loin kum sima a nei uh ngaklah mahmah ahi ve. Topa Jesu in aman tua ni a mawkbawl hi lo. Kum sima a nei uh tua ni Abib kha 14, 15 pong muh puai te tuate maw? Tuate tel lehang khinkhai siam ding hi tua ciang. Mate lian 27 a neu 25, Matthew in tua gam sung tem khempeuh khim ziang hi, khempeuh ci hi maw, tua gam sung khempeuh. Tua ciang hi takah Mark in ah leitung khempeuh khim ziang hi. Luka lian 23 a neu 44 ah, leitung Luke in ah leitung khempeuh khuamial hi, a tam theithei i huamsak ding kisam maw? In a tomin, tua dan a i tel pakpak ding a, tua ciang Luka lian 23 a neu 59, tua ciangin amaute ciah uh a Jesu luang a nuh dingun paknamtui le sathau a bawl khol uh hi. Thukham zui-in Sabbath ni tawlnga hi. Hi taka Sabbath pen ni weekend Sabbath hi pah hi. In Mary te tawlngak pen Friday ni, weekend Sabbath i kigin ni pen Friday ni kigin ni hi na, kigin ni cih pen Sabbath a zan a siampi pongmoh, silngo sawh loh an pawite zong i tun dingte, tuate i mai a ni om khempeuh kigin ni hi pahpah hi. Tua mah bangin Luseite bangin ah Inrinni, Sani ni pen Inrinni ci ziau lel uh hi. Ka neu lai in ah kigin ni cih pen Friday ni mah kei zong ka thei hi. In a yang tua ciang ei off day ni a ding ciang holiday ei ne a mai pen i kigin ni hi pah lel maw? Cih ding tua i theih ding kisam hi. In a tomin ah tua teng hi. In ah, Lai Siangtho sungah hi a, ni thum tawh kisai gen ding tampi tak om. A ni cing lian hi Pharaoh in ah, a ni thum sungin, a ni thum khit ciangin, ni thum ni, ni thum ni, ni thum ni in ci. Thum vive bel Lai Siangtho sungah tamzat mahmah maw? Amate lian 28 a neu 1 ah, ni masa zingsang khuavak kuan cihte khuavak nai lo maw cihte i tel ding. In a tawpna hi pen, hi upna pen tawh buai ding hi lo a, hi pen theih ding hi. In gupna tangah, in gupna tanna ding hi lo a, ahi zong Lai Siangtho a khiatna i tel lehang i upna man ding. Ahi zong tu laitak mi tampi takin Lai Siangtho pen Topa Jesu pen sun thum le zan thum lei sungah om ding ci ahih ciangin ni thum a si ma a tuatin. Ahi hang paw mi tampi tak leuleu in ah, si khin lo hi, a lang leitung a zangin a lang han sung a zang hi cih pen Satan ngian maw? Piancil ah Topa Jesu Pasian in ah na si ding uh hi ci hi. Satan in na si kei ding uh hi ci. Topa Jesu in hi takah, Topa Jesu in sun thum le zan thum lei sungah om ding hi ci. Sun thum le zan thum sung lei sungah om lo hi. Pawlkhat leitung a zang hi a ci pen Satan hi ziau, tua i tel ding maw? Pasian gen lo a upna hong om, a hi mial mual kawmkal pana hong dawkte tuni in ah, a pholak hi a ngei. Topa in a tano khempeuh thupha hong pia ta hen. Amen. Hong pai tak